Namminersorlutik Oqartussanut siorasaasoqarnerata kingorna allaffeqarfissuarmi Nuuk Centerimilu sulisut pisiniallu taamatullu Inatsisartoqarfimmi sulisut tamarmik ullumi qimarnguneqarput. Forslagene er fremsat i formandens sæde. Inuugujoq, ullormi quarsaarfiusimaqisumi Qanorooq isiginnaarluarisi. Maannakkullu suleqaterput Pipaluk Høegh massakkoqqissaaq Nuuk Centerimiittoq attavigaarput. Pipaluk, massakkut susoqarpa? Tassa Nuuk Centeri ammareerpoq, takusinnaasatsitullu tassa pisiffimmut pisiniartoqallattaavoq. Tassa paasineqareeramik kina taamatut siorasaarisuusimanersoq Namminersorlutik Oqartussanut. Tassa paasereerpaa kinaanersoq. Taava aamma ilisimatinneqarpugut siorasaarisimasoq Namminersorlutik Oqartussanut. Siornatigut Namminersorlutik Oqartussanut siorasaarisarsimasoq tassa taanna angut. Taava aamma paasitinneqarpugut taanna angut tarnimigut nappaateqartuusoq. Inuimmi qanoq qisuariarpat taamaalisoqarnerani? Tassa ullumi Nuuk Centerip silataaniikkatta inuit eqqissisimasorujussuupput, imatut uippakajaartoqanngilaq. Taava imaattoq eqqarsaatigissagaanni qanoq siorasaarisoqarsimanersoq inuit eqqissisimasorujussuarmik tiguaat. Taava siullermik takulaassavarput ullumi susoqarsimaneranik tunngassuteqartoq ilanngutassiaq. Nalunaaqutaq 9.40. Politiit Namminersorlutik Oqartussanukartumik siorasaarummik tigusaqarsimaneq pissutigalugu Nuuk Centerimi Namminersorlutillu Oqartussani sulisut qimagussorpaat. Inuit 500-nik ikinnerunngitsut Katuamut qimagussuunneqarput, tassanilu paasissutissiinerit ingerlanneqarlutik. Vi har tidligere i dag har vi fået en Ullumi siusinnerusukkut Namminersorlutik Oqartussanut siorasaarut tassa allagar tunniunneqarpoq. Et brev, der er indleveret til selvstyret. Naalakkersuisut ataatsimiinnissaanut piareersaasarami. Taavami qanoq, tassami suut misigissutsit pivigit? Naamik aatsaat taamaattumik takunnginnama tupanngilanga kisianni ittoq uippakuulerami. Tamatta anianiarit Katualiarniaritsi. Nuuk Centerimi pisiniarfiutilik pisiniarfiutiminukartilluni tupannartumik kalerrinneqarpoq. Jeg var kommet fra Starkimut qinneriaatsinik pisiniareerluta uteqatta oqarfigineqarpugut allagar siulittaasoqarfiup allaffiani nassaarineqarsimammat Illorsuarmiit inunnik qimagussuortitsisoqartoq. Qatserisartut politiillu ima upalungaarsimanerat avaqqunneqarsinnaasimanngitsoq politiinit oqaatigineqarpoq. Når det drejer sig om en så stor bygning. Illorsuaq taamaanngitigisoq tassa Namminersorlutik Oqartussat Naalakkersuisullu pineqartillugit ilungersunartorujussuuvoq. Pinerlugut siorasaarullu annertuvoq. Pisiniarfiutillit inuit sillimanissaat pillugu Nuuk Centerip matoqqanissaa ajorinngilara. Det ved med folks sikkerhed. Sillimaniarneq pingaarneruvoq, taama isumaqarpunga. 10.000 koruunit imaluunniit 20.000 koruunit annaagaluarutsigiluunniit kingusinnerusukkut aningaasat uteqqikkumaarput. Det er ikke så. Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen ullup qeqqarluinnalersoq ima nalunaaruteqarpoq. Inatsisartut ullumi ataatsimiinnissaat taamaatippoq. Inatsisartunut ataatsimiititaliat aamma ataatsimiinnerat taamaatippoq. Nuuk Centerip eqqaa ullup ilarujussua politiinit qatserisartunillu nakkutigineqarlunilu assersorneqarpoq. Pisiniarfissuarmullu pisiniaraluit arlaqarput. Jamen, jeg var på vej ind til Nuuk Centeret for at købe noget kage. Nuuk Centerimut kaagisiniaraluarpunga. Matoqqammalli pisiniarsinnaanngilanga. Nunatsinnilu taama pisoqarnera upperineqanngingajappoq. Det virker lidt underligt. Det er ikke det, man forbinder med Grønland. Altså, Eqqumiippoq. Kalaallit Nunaanni taama siorasaarisoqarsinnaammat annilaaqqavunga. Nuuk Centeri ullaarli nalunaaqutaq qulinngulernerani matoqqatinneqarsimasoq nalunaaqutaq 13.19 qatserisartut raatiuaqqaminnut kalerrinneqarput assersuinerat taamaatinneqartoq. Tamatumalu kinguninngua politiit Illorsuaq piginnittumut tunniuppaat. pisiniarfiillu ilaat marlunngulernerani ammaqqinneqarput. Tassa marlunngulernerani Nuuk Centeri maani tassa matu ammarneqaqqipput Nuuk Centerimi. Pisiffimmullu tassa pisiniartoqarsinnaalerluni, sulilu massakkut tassa pisiniartoqarsinnaavoq. Taava ullumi Namminersorlutik Oqartussaniit tassa Nuuk Centerimiillu inuit qimarngussorneqartariaqarsimanerannut suna tunngaviunersoq pillugu politiinut aperigatta imatut akivoq. Tamanna pisariaqarsimavoq ullaaq tungaat nalunaarfigitikkatta, siorasaarisoqarsimasoq tassani aalajangerlutigu, taakkua assigiinngitsut nunarsuarmi pisut malillugit aalajangersimalluta uagut pisinnaatitaaffeqaratta, pisussaaffeqarlutalu qisuariassalluta, taamaalluta aalajangerpugut inuerunneqassasoq, taamaallutik Katuamut katersuunneqassallutik. Inuit qimarngussorneqarnissaat. Taamatullu illorsuaq imaat misissorneqarnissaa. Sooruna pisariaqavissorsimasoq? Pisariaqarpoq pissutigalugu qulakkeertussaagatsigu, arlaatigut qunusaarinermi imarisai, piviusuunnginnissaat, taamaalluta eqqissilluta sulinissarput anguniassagatsigu inuinnik imaarunnissaa pisariaqarsimavoq. Taava illorsuaq misissornerani nassaarpisi? Taannartaa oqaatigisinnaanngilara, kisianni arlaatigut toqqaannartumik attuumassuteqarsinnaasunik nassaartoqanngilaq. Inuk siorasaarisimasoq paasineqarpoq kinaanersoq. Sooruna siorasaarisimasoq? Taanna inuk tarnimugut innarluuteqarpoq. Taamaalillunilu isumaqarsimassooq, isumaqarpoq aningaasanik tunngasunik taarsiiffigitittussaalluni, taamaalluni qunusaarineq imaqarsimasoq. Massakkut sumiippa? Tarnini innarluutillit sarfiani inissisimasuuvoq. Taava massakkut aarleqqutissaqanngilagut? Tassa politiininngaanniit oqariartuutigissavarput aarleqqutiginartoqanngilaq massakkut inissisimaneq pillugu. Namminersorlutik Oqartussat Nunamineralsimik piginneqataajunnaarput. Taamaattoq Nunaminerals ingerlaannassaaq. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmut 2014-imi taarsiassarsiissutigisai 4,5 millioner koruunit Greenland Mining Managementip, tassa GMM-ip, akilertussanngorpai, ilanngullugulu Namminersorlutik Oqartussat piginneqataassutai GMM-ip pisiarai, taamaalilluni Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmut piginneqataajunnaarluni. Nunamineralsimik aqutsineq taamaalilluni GMM-imit tiguneqassaaq. Niaqornani tunisassiorfiup KNT-p aqutsisuisa decembarip 14-iat nallertinnagu ukiumoortumik naatsorsuutit saqqummiutinngippatsigik tunisassiorfik pinngitsaalillugu atorunnaarsinneqarsinnaasoq Erhvervsstyrelsen KNR-imut paasissutissiivoq. KNT-p aqutsisuisa naatsorsuutit maajip aallaqqaataani 2014 april 30 2015-imut ukiumoortumik naatsorsuutit oktober 21 nallertinnagu tunniussimasussaagaluarpaat taamaaliorsimanatilli. Tamatuma kingorna Erhvervsstyrelsip tunniussinissamut killiititaq november 25-anut sivitsoqqissimagaluarpaa tunniussisoqarsimanani. Ingerlatseqatigiiffimmillu aqutsisut 3000 koruuninik pillaatitut akiligassinneqarsimapput. Decemberilli 14-iat nallertinnagu naatsorsuutinik tunniussisimanngikkuni ingerlatseqatigiiffik pinngitsaalisaassummik atorunnaarsinneqarsinnaalissaaq. Tunup avannaarsuani Ironbarkip aatsitassarsiorfissatut pilersaarutaa piviusunngussappat nunatsinni aatsitassarsiorfiit annersarilissavaat. Aatsitassarsiorfik ukiumut 2 aamma 2,7 milliarder koruuninik isertitaqassangatinneqarpoq. Naatsorsuutigineqarpoq isertitaqassalluni isertitaqartassasoq 470 missaani suliffeqartitsissaaq. Siunertarineqarporlu sulisut 90 procentii kalaaliussasut. Soorlu takusinnaagipput zinkimik piiaaffissaq maani Tunup avannaarsuani avannarpasinnerpaaffissaani inissisimasuuvoq. Tamannalu Ironbarkip sulisunik kajumiilersitsinissaani arlalinnik immikkuullarissunik unamminartortaqarpoq. Piiaaffissamik suliniut sapaatip akunnerani uani tamanut siullermeersumik saqqummiunneqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup piiaaffissap piviusunngornissaa qularinngilaa. I am 100% sure it will. Sanaartortoqarnissaa 100 procentimik qularinngilaa. Det er rigtig godt at få de input her i aften. Aamma aatsitassanut naalakkersuisoq isumalluarpoq. Kisianni Aaron Barkip nammineq akissuteqarnerani oqariartuutaavoq aningaasalersornissaanut suliniutit piviusunngortinnissaanut ima siuarsimatigisut aningaasaliinissaq taanna qulakkeersimalluni taamaattumik. Piviusunngussappallu taava kalaallit 420 sinnerlugit piiaaffimmi sulilernissaat anguniagaavoq. We're not sure that we will achieve that, but Tamassuma angunissaa nalorninarpoq. Kisianni piviusunngornissaa tamaviaarutigissavarput. Allanik tamanik salliutillugu kalaallit sulisorinissaat piumaneruarput. Greenlandic people working than anyone else. Inuilaarsuuvorli ungasissumiillunilu. Certainly is our intention to proceed. Inuillu maanngartinniarnissaat ajornakusoorsinnaavoq. I think it is actually achievable. We have to Periarfissaqartoq upperaara. Sapinngisamik nuannersunngortissavarput. Taamaattoq suut tamakkerlugit iluarsisinnaanngilagut, assersuutigalugu internetti ajornartorsiutaavoq. Citron 40-mi aatsitassarsiorfiliornissaq pillugu innuttaasunut ataatsimiititsinissat tulleriit pingasut pilersaarutaasut Namminersorlutik Oqartussanit nalunaarutigineqarpoq. Siulleq aqagu novembarip 27-ani Hotel Kangerlussuup ataatsimiittarfiani nalunaaqutaq 19.00 arfineq-marlunniit. Tullia Sisimiuni sanaartornermut ilinniarfiup inersuaani arfininngorpat novembarip 28-ani ualikkut marlunniit kiisalu sapaatiuppat novembarip 29-ani Ilulissani Sermermiut Filmertarfiani taamanuttaaq ualikkut marlunniit pisussatut pilersaarutaapput. Sapaatip akunnera tulliani Kommune Kujallermi ukiup tullianut aningaasatigut missingersuut aalajangerneqarlunilu naammassineqassaaq. Ukiut siuliini Kommune Kujalleq aningaasatigut ajornartorsioreersoq aningaasaqarneq ilorraap tungaanut saakkiartulersimasoq missingersuutitut siunnersuummi takuneqarsinnaavoq. Aajuku Kommune Kujalliup ukiup tullianut aningaasartuutissatut missingersuusiornerani aningaasartuutissatut siunnersuutigineqartussat. 532 millioner koruunit isertitassatut naatsorsuutigineqarput 514 millioner koruunit aningaasartuutigineqassallutik, tassa 18 millioner koruuninik sinneqartoornissaq naatsorsuutigineqarpoq. Borgmesteri naammagisimaarinniippoq. Assorujussuaq nuannaarutigaarput massakkut taama pitsaatigisumik inissimmat. Allaffissornikkut sipaarniartoqarsimanera. Kujataani aalisakkerisoqarlualernera. Namminersorlutik Oqartussat sanaartortitsinerunerat, aningaasat attartukkat erniakinnerulernerat, akitaaruutitigullu nalimmassaatit aningaasaqarnerup pitsanngoriaateqarluarneranut pissutaasorineqarput. Taakkua tallimat tamarmik ataatsimut inernera tassaavoq kommuni pitsaanerujussuarmik aningaasatigut inissinnera. Aningaasatigut pitsanngoriaateqartoqaraluartoq allaffissornikkut naleqqussaaneq unitsinneqarsimaanngilaq. Allaffissornikkut naleqqussaajuartariaqarpugut. Pisariillisaanerit, pitsaanerusumik suleriaaseqarnerit, allatigullu aningaasartuutit allaffissornermut tunngatinneqartut taakkua sapinngisamik appasinnerpaaffianiitinneqarnissaat suli kommunalbestyrelsip anguniagaraa. Aningaasatigut pitsaanerusumik inissittoqarnera innuttaasut qanoq malugissaneraat aningaasartuutissat akuersissutigineqartinnagit borgmesteri neriorsuigusunngilaq. Taanna pereerpoq. Sanaartortoqarnerunissaalu neriorsuutigaa. Ukiuni siuliini soorlu sanaartornermut immikkoortinneqarsimasut appasissorujussuarmiissimapput. Taakkua aamma malunnaatilimmik qaffariaateqartinneqarnissaat ukiuni tulliuttuni siunnerfigaarput. Ukiup tulliani Kommune Kujallermi akileraarut allanngortinneqarani 28 procentiuinnarnissaa aamma siunnersuutigineqarpoq. Kujataaniiginnassaagut. Kujataata Tunullu avataani ukiup tulliani saarullittassiissutit ukioq mannamut sanilliullugit 2000 tonsinik ikilineqarlutik 16.000 tonsit pisassiissutigineqarput. Tamanna qanoq kinguneqassanersoq aalisartitsisut oqaaseqarfigisinnaakkallarpaat, sulisulli suliassaqartuaannassallutik neriuutigaat. Arctic Praam Production A/S-ip Qaqortumi aalisakkeriviani saarulliit ulapputigineqarput. Saarulliit sisaneqariarlutik, saaneeraajarneqariarlutik nerpinngorlugit nioqqutissiarineqarput. Nuanneqaaq. Nuannersorujussuuvoq suliaralugu. Qangalimi aalisakkerisuuvoq. Apersortiinnarlunga saaneeraajaannik ilikkarnikuuara. Ukiut tamaasa sulisarpunga maani. Taamaammat suliuaannarusuppoq. Tassa aningaasarsiorniassagatta uagut aamma. Arctic Praam Production A/S-ip Qaqortumi aalisakkerivia 30-nik sulisoqarpoq. Tamatuma saniatigut Nanortalimmi aalisakkerivik 55-inik sulisoqarpoq. Ukioq manna Kujataani Tunullu imartaani saarulleqassuseq misissuiffigineqarmat ikilerialaarsimasut paasineqarmat tamanna pisassiissutit ilanngarneqarnerannut pissutaasoq aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse oqarpoq. Tamanna Arctic Praam Production A/S-imut qanoq kinguneqassanersoq pillugu pisortaq Hensar Petersen oqaaseqarsinnaanngikkallarpoq. Sulisartulli ikilisaavigineqarnerannik tamanna kinguneqassanngitsoq sulisartut neriuutigaat. Soorunami nuannernavianngilaq. Narrujuuminassaqaaq ullut tamakkiagatsigit suliartut. Neriuppunga ikililerissanngitsoq. Kujataata Tunullu avataani ukiup tulliani saarullittassiissutit 2000 tonsinik ilanngarneqartut nunatta sinnerani sinerissap qanittuani saarullittassat allannguuteqaratik 25.000 tonsiussapput. Ukua isiginnaartitsisartuunngillat. Piviusulli tunngavigalugit ulluni makkunani kalaallit Aalborgimi najugaqartut nalaattakkatik imaannaanngitsut pillugit Aalborg Teaterimi isiginnaartitsissutigileruttorpaat. Kalaallit inuunertik oqaluttuaraat, kalaaligapput, qallunaatulli atisaqarlutik. Danmarkimi kalaallit immikkoortitaanerat misigisartagartik isiginnaartitsissutigaat oqittuinnaanngilarlu. Jeg synes, det er yderst grænseoverskridende. Killissamik qaangiingaatsiarneruvoq aammali pissanganartorujussuuvoq ilikkagaqarnarlunilu. Suliap ingerlanerani imminut ilikkarnerungaatsiarpunga. Immikkoortitaaneq isiginerlunneqarnerlu kalaallit Danmarkimi inuunerannut ilaalluinnarput. Men når jeg fortalte folk, at jeg skulle lave den her forestilling, så per automatik Isiginnaartitsissutissaq suliarisussanngorpakka inuit oqaluttuuppakka, oqaluttuussama oqaatsit imerajuttoq, inortuigajuttoq, ingerlaannartumik eqqarsaatigisarpaat. Sulilu qallunaat akissutit taamaattut nalinginnaasutut isigaat. Jeg ringer for at anmelde en voldssag. Isiginnittaatsip taassuma allanngortinnissaanut kalaallit isiginnaartitsinermik misilittagaqanngitsut inuttulli misilittagaqarluartut isiginnaartitsisussatut toqqarneqarsimapput. Det betyder jo, at de får en stemme. Nipitik atorsinnaavaat nammineerlutillu oqaluttuarniassammata isiginnaartitsisarfik tunniupparput. Imaappoq apersuiartortoqanngilaq allaqqitamillu allatut isummersuutitalimmik isiginnaagassiortoqanngilaq. Malene Boasenillu misigisarsimasani siornatigut oqaluttuarisarsimanngilai. På den måde, at alle de her Nammineerlunga nalaatakka siornatigut oqaluttuarinikuunnginnakkit, taamaammat aamma nutaamik imminut oqaluttuarineq misigaara. Personlige, hvad kan man sige, fortælling, jeg har været igennem. Inaluk Langip pisiniarfimmiutut ilinniarsimasup Aalborgimi najugaqartup ukiup ataatsip ingerlanerani suliffiit 100 qinnuteqarfigisimavai akineqassananili. Isiginnaartitsineq imaannaanngitsutut misigaa. Der er nogen, der bliver rørt. Attortinneqaaq, isiginnaartitsereerlunga aamma attortippunga, misigisaq sakkortugami. Jeg har optrådt, fordi det var meget overvældende. Aalborgimilu Kalaallit Illuanni pisortap Søren Stach Nielsenip isiginnaartitsissut takoreerlugu naligiinnerulernissamik isummersuuteqarpoq. Man kan ikke lade være med at føle, det er tungt. Altså. Oqimaappoq, Qaqugumiuna naligiinnerulerniartugut ingiaqatigiilerlutalu. Isiginnaagassiaq takoreerlugu eqqarsarpunga ingiaqatigiilernissarput qanittukkut pinavianngitsoq. Kalaallit Aalborgimiittut Aalborgip isiginnaartitsiarfiani decembarip 12-aata tungaanut isiginnaartitsissutigineqartassaaq. Kuannersuit, imaluunniit Kuannersuarni aatsitassarfiortoqassappat innuttaasunut sutigut sunniuteqassava? Imaluunniit tamanna takorluugaannaasariaqarsinerpa? Apeqqutit pingaarutillit qulaarpaami tassuugu silamut ilimasaarut saqqummiunneqariarpat oqallisigineqassapput, isiginnaarluarsimaarniarisi. Aqagu uagut allanik TV-kkut nutaarsiassageqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.